Buon appetito! Guarda come va Questo qua è l'abbandonato Da fatto mio padre, mi chiede che sta un pecciso lì Vai dietro, vai a casa Dai no, però la devo lasciare un po' di Sei proprio un po' Sei proprio un profitto Questi scanno Porca troia, quanto vanno queste Siamo tornati con Mi hanno abbandonato No Aspetta un attimo Faccio la ruota dietro Aspetta Com'è la ruota dietro Ok Doppietto Lo casiamo alla prima Scelga lei Vai con il motard Vai Vieni qua Tommy Tommy Non c'ho voglia Sono lento Grande bro Guarda cosa faccio Grande Grande Fa il drop vai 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 Una cazzata Vai vai Aspetta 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 No no Bella bro Bella Bella Venuto nella Rondo Family nuovo salto vabbè ci sta già più bello questo sono registrato no non non ma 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 Sì, sì, sì. Uff letta da Uff letta da Uff letta da Uff letta da Uff letta da